Anao io Sava pro, manolotra ao anao. Tsy efa ngomakazana Andraza tsy tamanantananarivo ty sery koa mato mahatsatsaran raha jiaby nambolon-tegna zay le to andasy be agny eo manafo antegna ty andasy be zagny tsy le olon-tegna jiaby bakany le to zay tagna olo vavinahiny zay hiteraka izy ary varinao maratsatriny afara ia riko mbola ino karaha mampiasanao anao amizay sa iasanao am'tantiny ino zay abako fa izy araiky fô hany zay tsy alaino tsy efa mey fomba tizy anao io mety am'lampelo izy tsy mety volaniko le tainazy mihitsy tsy mety mety am'lahy zahatratay mitovy mihitsy asika tsy mitovy tay zany efitra tsika mitovy tay antsika take za mety zady ny bebe sery tovitratsyky tainla mitovy laniko aminao zay irana biky tsy niditry adana za aminandry to misy korana fa mety atoko tsy izy ka taizana korana maro be taizana azo korana ke manondrany jiaby ty zay le mahavoana retambavoaka zay ino resaka tay zegny any zay ty tambanivohitra zay nafa ambanivola ka nafa andasy be agny fa zay henay raha maloto tsy korana henay tay zegny henay raha tsy manjary aminazy koa ndesy baingo non tay zegny koa teny vazaha tay tay normal c'est tay normal tay fa tsy le tay meko akanjo izy azonao meko akanjo tain'le akanjo tay normal ino volanina zegny abeza azonao fa tsy le tay boka rana amy laolo ty dadana olo dia fa le akanjo igny koa zana ampisaofetra le tay normal rabelanke tay M fitenin'olo mahiny samba aminazy tay zegny aminay ty ndraiky nanjara akanjo en couleur raha